Ég er ekki fært mig hingað bara Já, komið í sæl og verið velkominn á Viðreik, Stjörnunar og Afturöldingar í Ólís deil Karla í Handnateik Ég heiti Þorsteinn Haukur og ætla að lýsa þessu ásamt Andreas Erni Aðalsteinssyni Sælnastu Blessa Spennandi leikur sem við sjáum fram á hér í dag Topsati í húfi fyrir Afturöldingu sem með áttastíð í deildinni eftir fimm leiki Þessi lið hafa leikið einu leik minna heldur en önnur lið Íbjöf sem fyrir á topnum með nýju stíð eftir sex leiki en Afturölding getur tekið topsætið með sigri hér í dag Stjarnan getur hins vegar lyft sér upp á hlið Afturöldingar í annarsæti með sigri í dag en þeir eru í fimmtusæti með sex stíð hvernig leggst þessi leikur í þig? Bara mjög vel, tvö hörku lið og einhvern bara hörku hópar það missur fyrir stjörnum en að vera ekki með Óla Gúst í liðinu en þeir eru með flotta stráka sem getur bara tekið við honum ég býst bara við hörku leik í dag Þannig að við seinustu leikið þess að leiða og mitt þetta gerir ráð fyrir bara við fáum alveg leik Ég held það, þótt þeir missa Óla Gúss sem alltaf líkil maður þeirra liði þá þetta sterkir strákar sem geta tekið við það og það ekkert gefinns í þessu Má líka ekki gleyma því að það vantar nú aldrei upp mannskap í afturöldingaliði Við erum með menn hérna upp í stúku eins og Pétur Júníusson Kristofi Fannar ekki farin að spila það, vantar Jóhann Gunnar og Jóhann Jóhannsson þannig að Það eru forfætt báð meginn Vissulega, en ég meina Svona það má oftast spurningum ekki hversu mikið Jóhann Gunnar að fara að spila í vetur og Jóhann Jóhanns að fara að koma aftur í rauninni maður veit það ekkert en ég meina aftur líka bara með breiðan hóp og ég meina maður horfir yfir liði það þetta bara sörku liði menn þótti missa Pétur Jón þeir eru með Jón Heiðar á línunni og ekki svo þessi með einhver slakan línumann hana Ef við rennum aðeins yfir liðin í dag þá eru markmennir stjórnunni þeir Ólafur Rafn Gíslason og Sveinbjörn Pétursson aðri leikmennir eru þeir Ari Pétursson, Stefán Darri Þórsson, Hjálmtýr Alfreðsson, Sverrir Eyjólfsson, Garðar Benedikt Sigurjónsson, Gunnar Valdimar Jónsson, Brynjar Jökull Guðmundsson, Ari Magnús Þorgeirsson, Andri Hjarta Grétarsson, Starri Friðriksson, Guðmundur Sigurður Guðmundsson og Finnur Jónsson og sem fyrir eru það Einar Jónsson og Jóhann Ingi Guðmundsson sem sjáum að stýra stjórnuleginu áður við förum í afturölding, það er hellingu til í þessu í stjórnuleginu Alveg klálega, ég meina bara spennandi strákar, þetta sem að ágæts blanda ungum strákum og aðkomnum í rauninni og kannski reynslu boltum með besta markmann í deildinni í Bubba og svo er bara sterkir strákar hana Og kíkjum núna aðeins á leið afturöldingar, það eru markmannirnir þeir Davíð Hlíðdal Svansson og Sölva Ólafsson og aðri leikmenn eru Jón Heiðar Gunnarsson, Elvar Áskísson, Árni Bragi Eyjálsson, Unnar Arnarsson, Birki Benediktsson, Gunnar Kristinn Þórsson, Gestur Ólafur Ingvason, Kristinn Hannar Bjarkason, Guðni Már Kristinsson, Mikk Pinnonen, Kristoffer Andri Daðarsson og Bjarki Þór Kristinsson. Það er skópur hjá þeim líka. Vissulega, ég meina að Mikk Pinnonen náttúrulega var einn allra sterkasti maður deildarinnar eftir hann kom í fyrra og meina, bara verið að játa, ég hef ekki fylgst nógu mikið með honum núna ég veit núna eftir að tímali byrja en ég meina hörðu potensialið sem gæja og kraftur í honum og með Byrkir hægra megin og með Böðvar vinstra megin skilt spilaði sókninni og bara hörku lið hjá þeim Þannig að þeir verða svolítið að stoppa skiptundar hjá stjörnumenn Já, vissulega, ég meina sérstaklega menn eins og Byrkir er svona góðan leik í seinustu umferð og að ég held áttaði nýju mörk í leiknum og ég meina þetta bara í rauninni hörkuliðu geta verið góðir allstaðar rauninni flotti leikmenn og með Árna Braga í hægra horninu og Gunnar hérna í vinstra meginn og þetta meina bara orkubolti ótrúlega gaman að með honum í liði en óþolandi að spila á mótunum Ef þú verðir beðin að setja 1000 kall á hennar leik svona í snarætti fyrirfram hvert væri? Ég myndi setja afturöldingur, ég finnst þau bara þeir eru bara einhvern veginn virka hafa alltaf eitthvað svo stabílir og með mér stjarnan einhvern veginn nett jójóli þannig að en ég meina maður veit ekki þú veist þannig að báði markmenn í liðunum eru náttúrulega mjög góðir þú veist getur mikið fallið þessum ef annar markmann fyrir eiga stórleik þannig að fellur mikið með því sko Áhugavert að sjá bara að rifja upp að í seinustu umferð hafði afturölding betur gegn FH 27-26 í hörkuleik í Mosfellsbænum en IBF fór illa með stjörnuna EM 30-23 Já, vissulega, en alltaf IBF er náttúrulega með ógnarslegt lið þannig að það er kannski svona úrslið sem að bjóst við fyrir móti en þeir náttúrulega voru fyrir forföllum vestmæðingarnir en ég meina, maður veit aldrei, eins og ég segi, stjarnan er svona jójó lið og ég meina þeir geta allt eins komið inn ingað inn og unnið með tíur það kemur ekki vart Áhugavert að sjá að Sölvi Ólafsson sem byrjar í markinu í dag og reynslu boltinn Davíð Hlíðdal Svansson á bekknum Já, mjög áhugavert, það svona sem spurningum ekki hvort það Davíð sé að díma eitthvað meisli Það aldrei að vita En þetta er hafið hérna, stjórnuminn sem byrjar með boltan Svo nokkuð hefðbundið byrjunlega þeim, Starri Friðvíksson komur aftur inn í þetta hérna
Ari Magnús og Stefán Darri fyrir utan og síðan Guðmundur Guðmundsson hann að með þeim Hér erum við Guðmundur með boltan gefa hann yfir Ara út í hotna og starra Stefán Darri, Guðmundur Galopi fyrir Ara að Guðmundur með fyrsta skotið og það í slána smelt honum í slána þarna en Akkur afturölding vinnur boltan Það var það pinnuninn Þeir eru ekkert að tvínuna við þetta, það Elvar Áskísson sem skorað fyrsta mark leiksins Það var ekki lengi að þessu, hundruðu vörninunni á sjörnununum Fyrsta mark leiksins eftir rétt tæpa mínútu, afturölding komin yfir hér Gaman ára afturöldingur, þeir eru svona flinki strákar og spila hratt, hratt tempo á þessu Það voru fljótir að sækja upp þetta eru unnu boltan Fasti fyrir vörninni, Jón Heiðar gefur þeim mjög mikið í varnarleiknum Þrír turnarna, gaman að sjá þetta, þrír turnar í vörninu sem kemur Gunnar hann á orkuboltinu í hliðina Gunnar eins og Tasmanni og djöfull á hliðalínni En það mark stjörnumenn fljótir að svara fyrir þetta, það Ari Magnús Þorgeirsson sem gerir það Eins og flestir vita á Gunnar ekki langt að sækja íþrótta hæfileika sína Litli frendi landsliðsspilurins í fótbolta og hotnamanns í landsliðinni í handbolta Já, ok, já, eitthvað sem ég vissi ekki, gaman að heyra Náskildir Gaman svo aftur því tegum markmann út að bara í frá byrjun, spila hann sjö í svo Guðni yfir á pinnuninn Pinnuninn snýr hérna vel af sér og þetta gult spjald, ekkert út á þetta setja Ari Magnús spjald þarna í grifjuna, taka niður Já, já, sterkur strákurinn, ég meina Balanspunkturinn lára á hann verið stöðra á hann sterkur því ekkert að missa hann Nei, nei Það var þetta bara farið Áfram heldur svo Mósvillinga að Birkir, hann verið upp en þetta framjá Og Sveinbjörn fljótur og hann setur hann bara með sitt fyrsta mark á tímabilinu held ég alveg örugglega Ég hef einmitt spokk að vera að gera, ég held að vera að kassa fram á uppi hérna ég átti að við gjóðum þér svona lengi skipt og rosalega löng sending en þetta glæsilegt 2-1 og Sveinbjörn Pétursson markmaður með sitt fyrsta mark Já, þetta var góð sendingin hjá Bubba og nei, gott mark fyrir gjöð Já, já, glæsilega gert Þetta var aldrei hættu Já, það eru mótsvillingar aftur í sjó Alltaf kom að taka markmannin og umferðar til að vera fljótur að skipta Þetta gera þær hins vegar glæsilega vel og Elvar Áskilsson skorað sitt annað marki í leiknum jafnari í 2-2 Kannski ekki vegi að fara við dómarinn í leiknum en það eru félagarnir Arnar Sigurjónsson og Svavar Ólafur Pétursson sem dæma þennan leik Já, eitt okkar fremst dómar fær í dag allavega hennar Já, það hafa verið vaksandi þetta fann á Já, vissulega, vissulega Átti mjög misið hérna leiki hérna fyrir nokkrum mann síðan en að mínum mati átti mjög gott tímabil í fyrra Já. Alveg klá, ég sammála því Og koma vel undan sumri, ef svo maður er komast Ég ætla sér eitthvað í þessu Anna tapa sjöldum minn boltarum Klaufalegt hjá Ara Magnúti Þorgeirssyni Áfram fyrir Sölvi út af þegar afturlending segir Áhugavert að byrja á þessu, bara í byrjunum leiks Jajá. Ekki mikið að sjá þetta kannski nema lið sig einu færri Einar Jónsson þjálfarið stjörnunar líflegur að vanda á hliðalínni Eitthvað sem segir mér að hann sé búið með skrifamarkmið dagsins En hérna fara mótsveitningar í gegn Sveinbjörn Pétursson verð glæsilega frá Árna Braga Eigilssyni Það vel værið Lasum svo opnum bók bara Mikilvægt fyrir stjörnumenn að fá hann í gang snemma í leiknum Ja, vissulega, vissulega Getur reynst afar mikilvægur Það var að Birkir inn á pinnuninn sem var hann í vesinn með að grípa boltan en þetta var ekki góð sending og stjörnum minn vinna boltan Þú ertu hugsaði Stefán Darri á Guðmund sem fer bara sjálfur og já var svona virtist vera hlaupa í einhver ógöngur en nær að setja boltan í neti 3-2 Það var vel gert að Guðmundi, hann bara sótti bara hart á þetta og komst alla leið Sölvi var reynda með hendi á boltanum og uppi Mósendingar hafa oft verið oft svona sterkari í seinni hálfleik þannig að mikilvægt fyrir stjórnum er að byrja vel og gera þá brekkunar sem stærsta fyrir Mósendingar í seinni hálfleik Alveg klálega, Mósendingar er bara dísir vel að fara í gang Ég nákvæmlega Þetta er annar varinn bolti á Sveinbjörni Já, Bubbi byrja vel
jákvætt fyrir stjörnumenn Ari leður í, nei, gefur hann út á Guðmund gera breytingu hér, stjörnumenn Brynja Jökull kemur út af og slúður kóngurinn Garðar Sigurjónsson kominn í á línuna hjá stjörnumennum Já, Mikael tvað hann í gang fljótt Það líkil maður í þessu stjörnuliði, sóknarlega Ari á Guðmund, Stefán Auka kasta Finnst hann svona að þegar maður horfir á stjörnuliði Hann vantar svona presensið sem Óli Gútt kemur með henni í liði með eina sleggjöðunum fyrir utan Hann ógnandi lísti hérna seinast að heimaleik Sjarnan Valur og stöngin í mýrinni hún bara skalf í kortir eftir neglu frá honum í stöngina Hann rosalega skotfossi strákurinn Já, ég vissulega gott að vera búin að fá hann heim Nákvæmlega Hérna annar sem kann að skjóta, það Elvar Sveinbjörn Pétursson Verin, það hins vegar búið að flauta á þetta. Elvar kemur sterkur inn núna, gaman að sjá hann eftir hann meiddist hann á. Spilaði lítið sem hann getur fyrir á. Já, kom hann inn aðeins í úrslitakeppnina og virkilega efnilegur strákur. Hérna fóðum við fyrsta vítakast dagsins. Árni Braga Eyjálsson sem venjulega afar örugg vítaskytta gegn Sveinbjörni. Og hann skorar af fáta mörgi, jafnar leikinn í 3-3. Stjörnumenn koma hægt upp, Andri eitthvað að tjá sig hennar við Einar á hliðalínunni. Stefán Darri, Guðmundur. Setar í eitthvað kerfi hérna, innleysingin frá Starra. Ég að fá því fregnir að stjörnumann nummer 1, Tómas Björnsson, sé fylgjast með okkur frá Flórída. Við byrjum að heilsa bara út í sólina. Ja, vissulega, vissulega. Þetta vel gert, en Sölvi með varið skot hérna, vel varið á Sölva. Sölva byrjaði vel. Þá það Elvar sem hefur verið svona manna líflegastur hjá afturöldingu þar sem hann verð yfir á pinnunin sem hefur með skot sem Bubbi verð, en búið að flauta. Ja, kannski örlítið og fljótt, Gunnar og komin hann inn í gegn. Tasmaníu djöfullinn var nálægt í að koma honum í markið þarna. Hann var ekki sáttur. Ótrúlega vinsla í þessi manni. Ég stel bara hálfa ótrúlega að horfa á manninn í 60 mínútur. Það eins og hann er bara með eitt hraða og það fyndi ekki. Það í ættinni. Það það Birgir. Og pinnunen. Þetta var skref. Það eitthvað óvísað hana hjá honum. Pinnunen tapa boltan. Vinna boltan. Ari. Og hann með frekar svona já, ótímabært skot má segja en þessi fyrir í netið ég hugsa að sjá mig gaggrínan fyrir að vera að skjóta þarna en ég var aðra að hugsa ég var hvað er maður að gera að skjóta hann var að flýta sér að þessu en hann lakinn hann verður ekki skammaður í þetta skipti ekki þetta skipti Sölvi óöppinn hana fer af varnamanninum en þá eru Mosfellingar með sjömenn í sókninni Birkir Hann getur skotið en Bubbi verið þetta. Bubba koma ákaflega sterkur inn í þetta hérna á fyrstu mínútum. Vissulega, ég meina, nú bara halda þessi leikur fari bara mikið eftir markmönnum hvernig þeir verja. Pinnunen með skot fram hjá. Það gengur erfilega sóknin hjá. Glæsileg sending hjá Sveinbjörni. Og hérna Andri Hjartar að stimpla sinni í leikinn. Allra bestir hraðaflismæður í deildinni. Og tekur hérna gamla góða fagnið hnefinn upp í loftið Þetta viljum við sjá Þetta laglegt Glæsileg sending hjá Bubba Glæsilegt bara og gaman að sjá þetta Ég meina þetta er að hættulegst að vopp stjörnumanna Bubba frábæra sendinga fram og með hraða hotnamenn Þetta sem stjörnumenn þurfa að fá í gang Hvaða blub, góða vörn Algjörlega Já, hann á að loka vel á sóknuleik afturöldingar hérna þessar fyrstu mínútur en Þetta fyrir Elvar í gegn og Adda skorur hann með sýndist sem við verið í sem bolta. Já, hann var í honum sko, en menna, Elvar sterkur, menn kom með þrjú mörg, gal opnuðu vörðinu þarna. Hann múlum skora þrjú og fyrstu fjórum mörgum gestana hérna í dag. Já, menna, þeir eru ekki alveg að hitta hérna Birkir og Pinnunen. Eldis ekki ljúðar eru komin að tvö skot hver og Bubbi búin að verðið bæði. Strákar eins og Birkir þurfa bara að stilla byssunnar. Já, sjálfsögum. Ná fær starri þéttar mótugur frá varnamönnum afturöldingar Þetta vígalegt
vígali lína hérna sem afturlíkumenn hafa. Það þrír, Birgir, Jón Heiðar og Elvar, stóriga strákar. Þegar Pétur Júlíusson bætist í þetta, þá þetta verður... Ég myndi bara skjóta 15 metrum þá. Já, fínt að Jóhann Jóhannsson sé ekki að spila þetta, það verður bara ósengjætt fyrir önnur lið. En þetta hins vegar listilega velgjart hjá stjörnumönnum, glæsileg sókn sem endar í... Boltinn endar í höndunum á Starra Friðrikssyni sem kemur boltanum í netið sitt fyrsta mark í þessum leik, staðan 6-4. Sjáum að Kristinn Hrannar komin í vinstra hóðni, þeirri talsmann í duelinn, Gunnar. Já, já. Það ekki að vera kvílan, hann verið samt alltaf verið í varnarskiptingu. Þannig að nær Ari að komast í sendinguna en boltinn fyrir út af. Þannig að Elvar. Þetta annað gal opnaðast vörn Stjörnunar en Arni Bragi ekki með gott skot þarna Hins vegar er að Andri Hjartar hinum ein Þeir eru fljótur að hugsa gott hraðarhlaup og hver annar en Andri Hjartar mætti fremstur og klára þetta glæsilega Funnir hvernig hann myndi gefa Usain Bolt samkeppni í 100 metrunum? Það alveg þetta fara að mæla það Sko eins og þetta var nú vel spilað hjá afturhaldingu Allt í einu var Árni Bragi, aleinn hann einn á auðum sjó það var sérstakt illa skoti hjá honum einhvern síður af því að þetta beint á bubba já, sammála, sammála og hérna pinnunin aftur að skjóta beint á bubba stjörnumenn geta nú komist fjórum mörgum yfir að Brynjar Jökull hann fer bara sjálfur já víti hann fimur strákur á löpunum þráttur að vera stór þetta hérna magnað að sjá hann slefar einhvern star í 2 metrana en eins og kottur hérna á vellinum Það gaman að sjá stóru strákuna fara í fyndina. Jú, jú. Kemur Garðar á línuna, Ari Sölva. Slúðu kongurinn. Þetta öruggt. Hann klikkar ekki oft. Garðar Sigurjónsson með sitt fyrsta mark í leiknum. Helmingsmunur, 8-4. Þetta kannski ekki það sem átti vonu að sjá fyrir leik. Alveg klálega ekki. Sóknuleikunni afturhaldingu búin að vera mjög styrður og Sveinbjörn bara heitur í markinu. Skotin búin að vera sérstök. Illa skoti hjá afturlíkamönnum Við sjáum það hérna að Einar Andri læti sína menn heyra Tekur nettan hárblásara bara á þá Ósáttuna, það skilja hann lega Og Einar Jóns nafnans hinum ein Mjög æstur þótt að hann hérna meinu svo sem Vera bara nokk ánægð með spilamennsku liðsins hérna á fyrstu mínútunar Sjaldan sem Einar Jóns er rólegur í miðum leik Já, já, ég meina Hann er Það skapi honum Það sjálfsögur bara Það bara veistlega að geta horta manninn á hliðlinni Sýning út af fyrir sig Já, já, hann sem brenni meira en leikmaður í einu leik Kemur ekki óvart Hann er aldrei kjur Kannski plötum allar með púlsmæli í næsta leik Sjáum hvernig þetta fer hjá honum Já, ég varði til í að komast í skrifamælinn hjá honum, sko Mér finnst hann alltaf þegar hann klána leiklega labbanum svona brúnaþungur Já. og það eins og hann sé bara með áhyggjur heimsins á höfðum sér en hann fjórum mörgum yfir hérna þannig að Sammála, sammála Já, alltaf hægt að gera betur Stjörnumenn hafa verið mikið í hraðablöfum kannski sóknuleikurinn hefur verið ágætur en ekkit stórkostlegur vörninn sterk mikið opnunum, afturleikumenn eru að opna vörnunum á stjörnunum vel þeir eru bara ekki að skjóta það nú vel, það klára færin Bubbi Það búið að skjóta Bubba í gangi og svo mórið komast Hérna Elvar Og hann Þarna voru kannski dómarinni fullflutur á sér að flauta Elvar búin að koma boltanum í neti en Búið að dæma Já, glæsilegt skot í Elvari Spurning hvort þannig hafi verið lentur þegar þessum eftir með er að dæma fríkasti Það er Elvar Búið pinnuninn kom inn í smá pásu Elvar, Guðni og Birgir hérna fyrir utan en þetta gerir Elvar glæsilega Glæsilega, vel gætt við Elvar hana, fynda hann upp úr skónum spurning hvað það fari tilbaka og reymi skónu aftur á stöðumanni Það er bara ekki spurning, hann búinn að skora hérna fjögur á fyrstu fimm mörgum afturhaldingar og er að halda hann svona á lífi í sóknarleiknum Já, vissulega, en afturhalding þarf að fá framlega frá fleiri leikmönnum sóknarlega og meina, ef þetta er svona áfram, að fara stjörnumenn bara líkilega íhuga það að taka hann umferð Guðmundur Stefán Darri inn á Garðar sem reyndi hann að laumunum inn en búið að flauta aukakast Já, nettur Robby Gunn hann hjá honum í þessu Glæsir sendingu Stefán Darra Já, já Það þekkjast vel úr fram síðan í fyrra Hún hefur verið að spila saman í nokkur ár
Það var það Stefán, á starra Guðmundur, Stefán Guðmundur Það var Ari, hann fyrir upp, yfir á Stefán Darra sem að varði hjá honum Já, það var eitthvað hægt á Stefán Darra þarna, hann kom að hraðar árás Þurðum enn mikið í sama kerfinu, starri að koma og sækir á og leysir inn síðan Já, þetta hefur verið að virka svona ágætlega til þessa Hérna á Stefán Darri með skot sem svona alltaf því beint á Sölva sem við gerir vel að verði þetta Koma á mótsvillingar Guðni með sendingu á Birki sem hafna eiga menn að skora það ekkert sem heitir Alla hann að hitta ramma Já, ég sammála því, en hefði mátt vera mýkri þarf ekki alltaf að vera fast Áfram halda vandræðir að sóknulega þeir eru ekki að hitta á markið nógu vel Þetta dýrt fyrir afturlýtingumenn, ég meina leikmenn, þetta væri jafnt, þeir eru nú búin að skora úr áttið í búin stöðafarana sem þeir eru búin að fá Elvar reyni sem við erum búin að stilla miði Já, já Hann hefur algjörlega borið af hérna þessar fyrstu mínútur Ari Stefán Ari Það hins vegar búið að dæma Reynir, jökull, verður það að fara inn fyrir línuna Já, sýnist það, þá var það Elvar Guðni Róaði niður, eitthvað tala sig saman hérna aftur leikmennir Spurning hvort að einu og andra ætti að fara að gera einhverja aðra breytingar fullri veringu fyrir Birki Peininssoni þá virðist hann ekki vera að hitta á sinn dag hérna í dag Nei, vissulega ekki, ég finna En það kemur Guðni og það bara eins og áður boltinn í stöngin og framhjá Einu andri ekki sáttur, lætur menn heyra það hérna Það pinnunum að gera sig kláran í að koma inn á Við hittum þetta svolítið lýsandi fyrir Birki, þetta svona annakvægt hann rosalega góður eða ekki alveg svona með í leikjunum Nú erum ekki gleyma því að hann rosalega ungur, hann fættur 1996 Já, vissulega Tvítiðu strákur Hörku efnilega strákur, hún að vera í úlingalandsliðunum Þarna gerir hann vel Vinnur boltan Elvar Spurning hvað þarna eru skref inn á Elvar Já, þetta var nú alveg eins takt og að gerist Skrefa líkt aðeins allan Hún finnst nú bara einnig upp í blaðmannastúku, skulle segja Það kemur pinnuninn inn á Elvar Fær pásu Búin að vinna vel fyrir þessari pásu Hefur verið ansið drúur þess að finnstu 16,5 mínútu Nú eru aftur líka menn að fá framlá frá fleirum Það þannig að hitta á ramman Pinnuninn ekki ennþá komin á blað Guðni Hann reynir þetta koma hérna inn á Jóniðar en það stöðvað gult spjald á Er þetta ekki Stefán Darri sem var skaldi? Reif hann aðeins í Jón Heiðar Og menn það eftir að sjá tveggjum mínu á brottvísun Þessumleg Ekki mikil harka, Arnór sá að haldi þessu bara leift smá Finnum inn á Birki Og nú hlir hann í skotið og hafna kom það Fyrsta mark hans í leiknum Breyti stöðun í 8-6 Þetta var velgerst hjá Þetta var virkilega velgerst Nú bara dauða að færi fyrir manni svo hann Tveggjum metra hár og komið niður á 7 metra í rauninni Erfitt fyrir Bubba að verja þessu Vissulega, vissulega Það Magnús á Guðmund Þetta gera þær vel og Garðar Sigurjónsson fer hér í gegn hans annar mark í leiknum í dag Það glæsilega að spila Þriggja marka fórust á hún í staðan 9-6 stjörnum við Hjálftýr er komin inn hérna í bakvörðin í vörð fyrir Ara Ara er að fá einhverja kvíl Þeim að gera, láta þetta rúla Koma afturlýtingumenn í ykkur svona fléttu hérna Og pinnuninn Hann gerir þetta gæsilega vel, opnar vel út í hotnið á Hvort það ekki Kristinn Hrannar Bjarkason sem skoraði þetta mark Þetta var glæsilega gert hjá músetningum, vel gert hjá pinnunin að fara fram hjá og draga að sér og opna alveg út í honni Þetta er glæsilega gert, hann er ríkala snöggur á löpunum Það eru þetta eiga við þetta Já, vissulega, ég meina, sér maður hann spila bara sóknina hérna og ég meina, hann hefur orkun í þetta hana Það sé líka þeir eru að vinna mikið með því að einangra hann Eru vonandi að þeir svona fyrir leikina að þeir fara að komast í gang og við fáum hörku handbóltaleik
Hérna segja hann Kristinn aftur og minkardan eitt mark. Tvö mörk í rauð frá afturöldingu. Ég fljótt að gera það. Glæsileg sendingin á Birki. Hann kannski heilt í okkur eða maður kallar þetta meiru frá honum. Þú veistum kannski að fara að tala læra. Kristinn Hanna Bjarkarsson. Annar leikmaður sem á ekki langt að sækja hæfileikana. Sonur Bjarka Sigurðssonar. Já, ja, vissulega. Fórinn að Erlendis í fyrra og kom aftur heim. Bara hörku leikmaður. Hann og Gunnar eru saman hann í hópinu, skiptir sem bróðulega myndi sín. Hérna það Stefán Darri, þetta hátt yfir en búið að dæma. Þegar þá spurning hvort þeir viljið fá sjúkraþjálfaraninn á völlinn. Mér sýnist það. Gamla sá þetta með nýju regluna, þar maður sé alltaf sjúkraþjálfaraninn voru fljótir að hlaupa inn á þeim í fyrra. Nú býður hann bara. Einar Jónsson tók Nettan Mourinho í hérna, með hérna er fyrsta tökkingina Brottvísson leiksins. Koma. Á Gunnar Kristinn þá, hann benti nú bara bekkinn Arnarinn að Sýnist það að verið gestur Ólafur? Já, já, ok Það Garðar En talandi þessa reglu að hérna með að fá sjúkraðarann inn á sjúkraðarann ætlaði inn á í leikinn stjörnunum daginn en Einar Jónsson tók Nettan Mourinho og bannaði honum að laupa inn á hann Þetta örugt hjá Garðari Sigurjónssyni Nei, menn að þetta getur verið dýrt, þessi regla, hún leiðir til þess, það getur verið dýrt að sjúkraþjálfarinn fyrir inn á og leikmaður þarf að fá út ekki þrjá sóknir, getur verið mikilvægar þrjá sóknir fyrir liðið. Stjörnum en taka út hérna pinnunum, meðan þeir eru fleiri. Við erum að gera áfram með Sölvi Bekkjar þegar sóknin hjá afturöldingu. Elvar Birkir, hann við bara sjálfur og gerir þetta glæsilega vel. Hann greinlega komin í gang. Já, vissulega. Það bara hörku sterkur strákur og ég meina að ég held að sé óhað því hvort hann kannski vanti eitthvað aðeins upp á sóknum hjá hann. Það var hann líkil maður í vörninni hjá afturöldingu. Staðan 10-9. Mósvillingar búin að vinna vel hérna seinustu mínútur. Ekkert voru að lásinn staðan var 8-4 stjörnum í vel. Fljótt að gerast. 5-2 kafli hjá afturöldingu. Tappaðir boltanum nú geta Mósvillingar jafnað leikinn. Afturlítið bara hörku lið, minna, bara heldur rósinni og minna, jafnaði þetta bara hægt og rólega. Það leikli hjá einan andra, virðist það að skila sér. Bara spurning hvað þeir gera, áfram er pinnunni en tekinu umferð. Elvar hérna dansar, var nánast komin í gegn, bara hafa þess að vita því almennilega sjálfur. Þetta stjörnum nú bara hún að bíða til fríkastinu þarna og hann sjálf, Elvar sjálfur líka. Birki, þetta léleg sending hjá Birki. Já, var eitthvað óvísa, eins og hann ætlaði ára og svo hætti síðan við. Pinnunum ekki alveg með að nota hann þannig. Aukakastir skal hins vegar tekið á réttum stað. Dómarannir með það í tískið. Fáir dómar í Íslandi sem eru með reglubókina jafn mikið á hreinu og Arnar og Svavar. Þeir hafa legið yfir henni. Þetta glæsilega gert hjá Guðmundi. Snýr af sér varnamann og sýnum þess að kloppa markmanninn í leiðinni Skemmtilegu leikmann Guðmundur, rosalega lúkinn Með stjörnu hjarta spilaði hann með liðinni í fyrstu deildinni Jajá, bara gaman að sjá leikmenn sem halda trausti við sitt félag og bara fylgja upp og niður Bara Birgir Pinnunen Og þetta glæsilega gert, það gestur Ólafur Ingvarsson sem á þetta mark. Ríkalega mikilvægt fyrir liða eiga hornamenn sem geta komið svona fyrir utan og sett hann á marki. Algjörlega, hann er talsmann í djúðinn, markumrætti Gunnar Málkvist. Stoppar hérna svo, sjörnum hana. Ríkalega skemmtilegu leikmaður. Gaman á hann. Ára, Sverrir Eyjálsson komin í sóknuna á stjörnumönnum. Ari Magnús, og þetta vel gert. Spurning hvort að við förum ykkur sjá Davíð Svansson hita upp. Já, við sjáum minna einu andri að tala við hann. Stendur upp og kemur í skiptingu bara strax. Já, já. Það ekkert að vera tvín núna við þetta. Hann ætlar ekkert að hita upp. Sölvi búinn að fá hér nokkra mínútur með 2-3 varða bolta.
stöldingum mönnum vanta kannski aðeins meira Þetta með eitt allra sterkasta markmannspar deildarinnar þegar Kristófer kemur tilbaka Það eru verið að ítt við ráðanlegir þá Svo það Pálmann Pétursson inni líka ef allt fer Já, já Það ekki takin eitt af Sölva, Sölvi flottir í markinu Og Birgir á pinnuninn Hann dansar hérna fyrir utan Birgir aftur Guðni Nei, þetta bara lína, ekkert annað Missi bara boltan hann frá sér Ára Stefán Dari á Guðmund Þetta bara runningur, á rétt Pinnuninn gerir þetta vel Hann nennir ekkert að spila vörnina Nei, nei Bara ná í runningin og drífa sér sér inn í sók 23 ára hálf mínúta leiðin að þessu leik staðan 12-10 stjörnunni hér Svo maður taka hennar Jón Heiðar út á og Gunnar Málkvæs kemur hennar línu Já, já, hann ekki beint svona línumannslega byggður en það kraftur í honum Nei, nöyt sterkur strákurinn Og hann fáum við tekið mínum brottisun á Hjálmtýr Alfreðsson sínum við Hjálmtýr Alfreðsson sem þarf að kæla sig í törmyndir og vítakast Pinnurinn bara illið ráðanlegur, hann kemst á ferðina þannig Ára Árni Bræi sem kemur á búntinn Skoraði úr fyrsta víti leiksins hérna fyrir í dag gegn Sveinbjörn í markinu Það var svona, ganski svolítið síðan Sveinbjörn varði en það byrjaði leikin virkilega vel Það gerir það núna Árni gegn Sveinbjörni Hann sem fer í neti Velgerst í Árna Nett rúsidúla hana, setur snúning á bóttan Undir Sveinbjörn Sýnst mér stjörnumenn bregða þær aða að skipta markmann út í sóknunni Meðan stjörnumenn eru mannufæri Næstu 1 mínútu og 40 sekundina Þeir verið að gera einhverja fjöldaskiptingu þannig að neina Hlauta þrír menn inn á öllin Þá er þetta Starri, Ari Magnús Stefán Dari, Guðmundur Andri Hjartar og svo Sverrir Eyjálsson á línni Nú veist vera komin svolítið góðu gangur í varnarleikinn hjá Mósellingu núna Þeir eru að fá svör akkurat þessu stundina Já, það ríkilega sterkir varnarlega hóðin Þetta það sem hefur komið núna bara júst þetta einu í inn sem sem tvö ár Þeir lýstum sem þetta er tillinn Guðmundur, hann með glæslegt skot Davíð fljótur að fara niður þarna í markinu og boltinn fyrir ofan Já, það helst til ófljótur fyrir minn smekk Þeir eru hins vegar ekki lengi að svara fyrir þetta Mikk Pinnunen fljótur að hugsa leikur hér vel á Vardamansjöfnum og kemur boltanum á Kristinn Hannar sem eiginlega bara svona dúllur ólum í neti Já, já, þetta bara þetta sem menn þurfa að vera með það ekki alltaf að vera fastur Einar Jóns brjólar á hlíðlínin yfir þessu marki Þetta dýrt, fá svona mörg á sig 4.5 mínúti eftir að fyrir áleik Þannig var starri búin að leysa Bubba á, eða komin inn út af fyrir Bubba en Bubba síðan aftur í hóðni Þeir eru manni færi núna Nú þeir eru að vera fljótur að skipta enginn í markinu en afturölding allt og lengi að sjá þetta Já Elvar glæsilega varið á sundinni Stendur bara og hann Þetta fríkast í hann að hins vegar Núna Ari Magnús Þarna fóru stjörnumenn hins vegar illa ráðu sinni En þegar Sveinbjörn var ekki komin í markið þá voru Mósellingar svolítið lengi að hugsa Já eins og það er oftur sér gjáðið það var ekki í markinu Sveinbjörn gerði vel, varði vel hérna Elvar kannski var skiljanlega ósáttur að fá ekki fríkast Þá var hann rífið í hann í loftinu Þetta ég trúið að segja myndir sig aumur í bringur eftir þetta, færa hann beint hérna og stendur þetta að segja þess að klættur Jæni, hann er vanur að fá þetta í sig Markminn eru hálf geggjaðar, vilja fá boltan í sig Það er ég 100 km hraða kannski Það er einhverjum komplexur annar sem er erfitt að útskýra Stjörnumennu Það er í tvekkja marka fóskoðat aftur Já, fyrir Ari Magnús í gegnum, þetta gerir Davíð Svansson glæsilega vel Og nú geta Mósellingar jafnað, bara í fyrsta sinn í stöðunni 1-1 sem það er í allt Já, já, vissulega, glæsilega var ég á Davíði Og
mikilvæg bolti fyrir Afturelding. Man sterkt fyrir að hafa þetta jafna þetta eða jafnvel komast yfir fyrir hálfleik. Maður skemmtilega fléttu Afturelding-mennina. Það var að finna hann Birgir Elvar. Nú, þetta eru tvær mínútur. Getur ekki hann að veri. Það ekki lengi að dæma tvær mínútur. Brynjar Jökull Guðmundsson. Hann alveg rosalega hissa. Botnar ekkert í þessu. Það ekki bara yfirlega þannig og... En það eru tvær! Það eru tvær tvekkjum mínútur bráðsinnunum. Stefán Darri líka. Þetta ríkalega dýrt hérna fyrir stjórnumennina. Spurning, hann hefur greinilega sagt eitthvað þarna og... Þú rífur ekkert kjátt í orðan og svaðar. Sjálfsögðu ekki. Það þýðir við slítið að deila við dómaran. Já, vissulega, vissulega. Þetta bara... Þetta ríkala dýrt fyrir stjórnumennina. Menni ekki láta hanga sig á þessu. Sjálfsögðu ekki. Ef ég þekki Einar Jónsson rétt, þá fari Stefán Darri orði eira í hálfleik fyrir þetta. Það kemur ekki óvart. Pinnunni hefur verið að fara illa með þennan stjórnumennina. Þetta var eins og það. Klaufalega gert. Klaufalega til pinnunni Andri Hjartar eins og vel að fyrstu fram og... Læsilega varið hjá Davíðsson sinni þarna. Það hefur komað virkilega sterkur inn hérna. Stóð þarna og beðið til skotinu og brást hárétt við. Já, já, vissulega. Pinnunin ríkala ósáttur hérna með dóminn hérna í sóknu undan. Lét svo að heyra það hérna á leiðin tilbaka. Þau eru hérna 6-4. Þarna, þetta eiga menn að nýta. Og þá fer Kristinn Hannan inn úr hotinu og þetta var auðvitað jafnaleikinn 13-13. Virkilega vel klára hjá honum og vel gekk upp pinnunum og komum hann í hotni. Þetta var það sem við tölum við snemmaði leikinu þegar Stjarnan komst yfir að Afturelding hrekkur alltaf í gang á einhvern tímapunkti. Já, já, vissulega. Bara eins og DC vel að komast í gang og ég menna að þetta eru stór hættulegir. Sjáum við að Gunnar Málkvist er að tekur svona 5+1 vörð einhvern veginn. Ég ætla að sé ekki að taka hennar umferð eins og það. Var Ari. Sveinbjörn. Spila hérna 5 í sóknunni. Sveinbjörn komin út af. Ari Pétursson enn ekkert farin að koma við sögu í liði Sjöndumanna. Hefur verið átt góða kafla í vetur. Já, mér sýndi þannig að hann átti nú að fara inn og á þann áður en Sjörnum fengur tvekkjum með Borgarsjörn og þeir hafa eitthvað geimt það. Ná, erum menn eitthvað ósættir við vegginn hjá Afturlendingu. Dómarinn stoppa leikinn. En hér mætti maður til að þurrka gólfið. Gerir þetta með svona blíðum en þéttum hreyfingum. Listilega gert hjá manninum. Hann ekki að moppa gólfi í fyrsta skipti þessi. Það sést greinilega. Það sé alveg á hreinu. Skemmtilegur stíli á honum að hvernig hann þurrka gólfi. Virkilega, virkilega skemmtileg. Koma stjórnmennir. Það eru hríkla sterkur ákomast einu marki yfir. Og þarna fljótur að tapa boltanum. Mósendingar fljótur að hugsa og þessi í samskýtunum. Elvar óheppin hann það. Það var spurning hvað maður segi óheppin eða bara klaufi að sko ekki. Það erfiðar að hitta fanga heldur ný marki. Ég held það. Þetta var rosalegt. Elvar, lítið sett Elvar, þessi undan var hann mínu síðan bara í byrjunleik. Skoraði fjögur hann að fyrstu fjögur. Fjögur að fyrstu fimm. Og hérna er einhver. Já, það búið að taka leikli. Einar Jónsson. Bara skerpa á hlutunum hjá Garbæk núna þegar 14 sekúndur eftir að fyrra áleik. Staðan 13-13 og stjórnumenn freista þess að ná upp góðru sóknu og vera marki yfir hjáleik. Já, já, vissulega, vissulega. Ég meina, sem Einar hann er hálf rólegurinn í leikliðinu en ætlar að setja líklegast upp í eitthvað kerfi. Setja það upp, það eru svona 7 sekúndur eftir. Ég ætla bara að skjóta það að fara allt til fjandans hjá þeim og Guðmundur kemur með eitthvað skot. Já, það alveg. Getur þið bara eitthvað dramatík, blátt spjald og læti. Ég myndi ekki kvart yfir því. Ég er nú gemt og sé blátt spjald í vetur, persónulega. Nei, það er fara sparlega með þau í dómarannir. Hérna gólfið þurrkað. Arnar eitthvað að láta stjórnumenn heyra það og þeir hunsa bara flautið. Rekur hérna á eftir mönnum 14 sekúndur til stefnu. Árun flauta verður hlægast þetta hefur verið fljóta liða. Já, virkilega fljóta liða. Það búið að hörku leikur. Afturelding komst þannig 4 mörgum yfir og
stjórnum með sérgjöð og afturlíka með fljótur jafna. Hvað gerist? Guðmundur, Sverrir. Greipa þetta náttúrulega í vörninni. Þetta var ekki gott skot frá Gunnari Valdimari. Mósetlingar síðan reyna hérna. Skot á löngu færi það fyrir yfir og það því aftur í áleik staðan 13-13. Skemmtilegu fyrir áleikur. Hörku leikur bara, virkilega gaman af þessu. Kaflaskiptur. Mjög kaflaskiptur, afturöldingar menn sem kannski verið sterkari í loka myndina. Kannski náðu ekki alveg nú vel að vera enn tveimur fleiri. Er ekki hægt að fara rökur því að báðir þjálfarar séu kannski frekar ósóttir við stöðuna? Jú, ég held það og ég meina kannski sérstaklega Einar Jóns að vera búin að missa þetta niður og stjórnumennum klaufar missa þetta niður. Ég meina, Sveinbjörn byrjaði virkilega vel, kannski aðeins fjarað undan hjá honum og Davíð kom við virkilega sterkurinn í marki. Sölvi hafi byrjað og stóð sér bara vel. Þetta verður spennandi sekundi að þróast í seinna áleikinn. Það spurning hvort að við fyrir ekki að fá okkur eins og við bolla. Já, við stjóla það. Komum síðan aftur eftir 10 mínútur eða svo.
Þá komið að seinna hálfleiknum hér í leik Stjörnunnar Afturöldingar hörkuleikur sem við fengum í fyrra leik staðan 13-13 við erum hér ennþá Þorsteinn Haukur Harðarson og Andreas Örn Aðalsteinsson mættirinn að lýsa þessum hörkuskemmtilega leik Þetta verður alvöru leikur fáum vonandi hörku seinna hálfleik hérna Ég kalla þetta bláu spjaldi í seinna hálfleik Það eru bláar og rauða treyjur þá viljum við fá bláar rauða spjald Það sjálfsögðu, ekkert skemmtilega Það verður fróðlegt að sjá hvernig þetta spilast inn í seinna hálfleik Eitthvað segir mér að Mósvillingar séu komnir með svona komnir á bragði og Já, þeir finna blóðbragð og við viljum væntanlega bara klára hann leik En eins og maður segir, hvernig maður horfir yfir hópinn og kannski Afturölding með svona á blaði, sterkari hóp Já, fara hérna geysilega sterkileg, sterk lína sem bjóð okkur upp á hérna sama byrjunarlið og byrjaði leikinn bara Gunnar Árni Bragi hornunum, Birkir pinnuninn og Elvar fyrir utan og Jón Heiðar á línni og síðan hinn kastan í brúnhæð Harði Davíð Svansson í markinu Já, já Birkir Birkir Hann byrjar þetta, hann var hefnust innbyttið við þessu Ó, hann byrjar hann að sveinbjörn Stöngin og þaðan í baki á markmennunum og í neti Já, það gott skoti á Birki, þannig að það koma sterkurinn seinna áleikinn Og hérna voru stjórnumenn búin að spila sig gegn en eins og það búið að flauta Þeir, hvort að Mósvillingar sé ekki komnir yfir bara í fyrsta sinn síðan í stöðun 1-0 Já, ég hugsa það bara Það bara sterkt hjá þeim og þeir ætla bara að koma að byrja seinna áleikinn betur en þeir byrjuðu fyrir áleikinn kannski Við höfum endilega að hvetja fólk til þess að taka þátt í umræðinni, kommentin undir YouTube rásinni. Það hefur verið að læðast þar inn eitt og eitt gott komment og við höfum gaman að því. Hvetjum fólk til þess að skrifa meira. Virkilega, vissulega, vissulega. Aftur að leiknum, þetta var klaufalegt hjá Mósvillingum, Andri Hjartar. Glæsilega gripið þarna, kemur honum á Ara sem róar þetta niður. Skemmtileg snúningur þarna. Fengum ansi fjöru að loka mínútur í fyrirhálfleik og vonandi að það verði bara það sami upp á teiningnum núna Já, vissulega, það verður bara gaman að horfa að sjá hvernig leikurinn þróast núna Starri sækir á Undir Núna þurfa þeir að fara að gera eitthvað Hendin lítur að fara upp, jú, hún komin upp Ára Stefán Darri með Slatskotin búið að flauta Jú, því það sterkur í vörninu þannig Allra sterkasti varnar í deildinni Hendin uppi Ari hlýtra Erðu þetta er Núna alveg spurning hvort að við fáum tveggja mínútna brot sem er hreinlega rautt spjald Enda er rautt spjald Þarna var hann allt og seinn Hann Elvar Fer beint í andlitið á Jú, jú Þetta er Hlýfið þannig að Elvar Eitt er á besti maður í fyrirháleik Ég sé að þjálfarar Afturöldingar eru ósáttir við þetta en ég held að þessi í rauninni ekki til þess að segja Ekki neitt, það er bara engin vað á þessu Hann er bara klauf slæg niður líka hann í andlitið hann En þeir, mér sýnist þér ætla að halda bláa spjaldinu í vasanum Þetta var nú kannski ekki blátt spjald brot Nei, vissulega ekki, ég meina En blóðugt fyrir Mósvillinga, Elvar Ásgeirsson búin að vera svona einn þeirra besti leikmaður sérstaklega í fyrir hluta fyrirháleiks Vissulega, vissulega, virkilega dýrt en hann líka bara, þráttur hann ekki að skora mikið í seinni hluta fyrirháleiksins þá var hann, það var að dreifa boltana vel og stjórna hana á miðunni Einar Andri skilur ekki því þessu rauðaspjaldi Einar Andri og Daði Hafþórs alveg þvílu til þess að en í rauninni held ég við verðum bara að segja, þetta er hárrétt ákvörðun Þetta tekið hrauslega á Garðari í Dómörn Afturöldingar Spurning hvort að þetta breyti miklu fyrir fyrir leikinn Hérna er tapa hins vegar boltarum sérdumenn Árni Bragi fljótu fram og sem bjött ver Jón Heiðar frákastinu er haldað svo lífi Pinnunen Birkir rölti bara hægt og rólega fram hérna Já, já, hann er ekkit að stressa sig og Það var slagt skot í Árnabraga, hann var með meiri tíma þannig að Það eru okkar maður á kústum komin inn og aftur Sjáum þetta sem ég að fíngerða hreifingar á áður Þetta er ekki maður sem er að skúra í fyrsta skipti
Það klárlega ekki. Það virkilega fallega hreyfingar. Hann hefur greinilega æft stíft í sumar. Já, kannski heyrum við honum eftir að þetta væri með námskeið hérna fyrir framúrskarandi skúringamenn. Allt annað að sjá hann í ár, það kom inn Óli Steinda klassa á hann. Hann var ekki svona góður á mófinni fyrra. Sammála því, sammála því. Afturlingamenn, einu færri eftir rauðaspjaldi. Ari Péturs fann að hiti finna fyrir aftan bekkinn. Sjöldunni. Það verður gaman að sjá hann koma inn. Ára Birkir finnur henn. Hann ætlaði hérna laumunum inn á Jón Heiðar en Sjöldunmenn sáu við þessu. Finnur henn. Nei, ekkert gengur þetta. Hann var alltaf að bíða eftir flautinu. Síðan með misjöfna sendingu á Jón Heiðar. Ára hins vegar Sjöldunmenn, Stefán. Þetta fótur, þetta hljóta vera tvær mínútur. Afturlingur menn ósáttir hérna innanum brjálaður, fær fjóra mínútur Hann var tvisar tvær Já ég sá þetta ekki nógu vel en það leita alveg út eins og það væri bara hendinn en hann setur náttúrulega löppina fyrir Einar Andri lætur hann heyra fyrir að fá þessar auka brotisannir og segir hún sinna róa sinni á bekknum hann ennþá aða ræstur verður í kælingu næstu fjóra mínútur og spurning hvort að það rói Guðjón og skapið en það gengur ekkert með mórsvillingum núna Ríkalega erfi Missa Elvar út af með raukt og síðan pinnunum með fjóra mínútur verða því fjórir næstu 48 sekundunnar og síðan fimm í rétt rúmar þrjár mínútur eftir það Þetta getur verið dýrt, stjórnumenn var að nýta sig þetta Byrja að gera það hérna, nei glæsilega varið hjá Davíð Svanssoni Svona kafla tveimur mönnum fleiri þurfa stjörnumennum að nýta sér og já. Þeir eru ekki að gera það hérna Samanlega því, þetta er bara ríkalega dýrt fyrir það og bara lélegt skoti og garðar reyndar þetta er svona tildulega beint á honum glæsilega varið hins vegar frá Davíð líka Tekur svolítið af sóknarleik Mórsvillinga missa bæði mitt pinnuninn og Elvar Áskís út af Já, sjáum að Guðni kemur hann inn Gekkur spilaði ekki mikið fyrir á leik en engin aukvísi Birkir þarf núna heldur betur að stíga upp Vissulega Já, Gunnar Málkvist, hann ekki kominn á blað ennþá. Þetta gerir Birkir hins vegar glæsilega vel. Sterkur strákurinn. Við erum kominir yfir tveimur mönnum færi. Sjáum að rífur hann upp aðeins treyjuna og sýna byssunar aðeins. Aðeins að sýna þetta. Tveimur mörgum yfir núna á Mórsvillingarnir. Mjög sterkt að vinna þennan kafla. Það bara hálf ótrúlegt í rauninni. Stjórnumenn hérna. Ára Stefán Guðmundur. Þeir finna ekki svör við vartaleg Mórsvillinga núna, stjörnumenn. Jón Heiðar og Birkir búin að vera virkilega sterkir í vörninni. Þarna skora Stefán Darri en búið að flauta. Skýtur hann eftir flautið og afturlega með nósváttir. Davíð bara farið sér frá. Já. Algjör óþur að vera þennan. Sýnust allt stefni að það verði læti. Já, það líst bara vel á þetta. Hún fór eitt raukt og fjóra mínútur tvisvarsinum Stefán Darri fekk hérna á hann og pinnan núna Hvað hérna sjáðu núna Ari Guðmundur Þetta tekur vörninn Glæsileg vörn Ó, þarna sjáum við kraftin í Gunnari Málkvist Hann er hún hundra ekki, þarna fer Brynjar Jökullin í gegn og Brynjar Jökull skora sitt fyrsta mark í leiknum í dag heldur stjörnumönnum inn í þessu fallega hreyfingarinn á Brynjari enginn að segja að þú getur ekki verið stór og fimmur ég ætla alltaf ekki að vera sá maður glæsilega gert hjá Brynjari sjáum að Kristinn er komin á miðjuna Guðni í skyttunni það er eitthvað vantar einhverja menn hérna hjá afturleikumönnum hinnan er í brottvísun og Elvar fann út af með rauð Þeir eru manni fari í rétt rúma einu og hálfa mínútu viðbót taka hérna Davíð út úr markinu Þá er hérna reyna að láta tíma líða að smúrsettingar vita að þeir eru manni fari Birgir hann hliður skot í stöngina Brynjar nær frákastinu enginn í markinu er ekki nóg fljótur að hugsa það Ari Magnús kemur hér á fullri ferð Guðmundur fer í gegn en glæsilega varið hjá Davíð Svanssoni. Já, virkilega vel gert. Davíð kom virkilega sterkur inn. Ég verið líki maðurinn í því að afturlega
hafi komið tilbaka. Stjörnumenn halda eins og að boltanum nákvæmlega mínúta núna þar til Mósvillinga verður með fullskipaða leið á ný. Hljóma Ari kemur hún á miðjuna hjá stjörnumennum. Ari Pétursson hefur oft góða sprett í vetur. Flinkur strákur. Ari, hann hliður hins vegar í skoti og þetta ver Davíðsson ekki. Nei, það vel gert, við munum. Afturlega verður bara stóbra flöt. Jafna leikinn. Þegar 7 mínútur eru linnir að setja á leik staðan 15-15. Það fróðlegt að sjá 24 sekúndur í að mittpinnuninn sé búin að taka út sína refsingu. Já, já. En hann verður að hafa heimil á sér það sem eftirlifur leikst því að ein tekka mín að bráta sinni viðbót og hann fann í styrstu. Já, já, hann verður að passa sig, strákurinn. Halda skapinu í skefjum. Stjörnumenn og víti á sig og skipti markmann kemur Ólafur Rafn Gíslason bara frestast að verja þetta víti frá Árna Braga Já, Árni Braga búin að skóla út tveimur vítum Bubbi hefur ekki nefn að verja en spurning hvað Ólafur gerir Herra, hann ver! Glæsilega varið Vel varið, beið lengi og fór í rétt hótt Já, skemmtileg hérna stelling sem hann setti sig í Þetta Árni Braga hefur bara hefur hálf hrættuð það Já, glæsilega varið hjá Ólafur Fagnaði Elín og Beckman líka. Einar Jónsson á eitthvað vandala við Arnar Dómara. Klappar síðan fyrir sínu manni í markinu. Það var Ari Guðmundur. Stjörnumönnum virðist hreinlega ganga betur í sókninni þegar Akureyringar eru með fullskipaleið eins furðulegt að það ljómar. Já, já, vissulega. Ari, Andri. Nú hlýtur höndina bara að koma upp Guðmundur. Vel tekið á honum Jónheiðar grimmur þarna Það eru ótrúlega sterkur í vörninni í dag Jónheiðar Það er það Ari Og hann bara kemur honum í neti Ari er koma sterkur inn núna 15 marki hans í leiknum Já Kemur sjörðan aftur yfir Búin að standa því vestrákurinn Það var minna pinnunum kemur inn í sóknina Þeir eru Gunnar Malmqvist Bæðilið núna full skipuð Guðni eitthvað að tjá sig hérna við átna bara í hopninu og Hún er kemurinn út, stillur upp í kerfi Birkir, mig En, hvað, ruðningur hreinlega sínist mér? Sýnist það, hann setja hendinn hennu undan sér og Stjörnumenn geta núna komið tveimur mörgum yfir hann í Þetta er fljótt að breytast Já, vissulega, vissulega, ég meina Þessi leikur er svolítið eins og íslenska veðri bara Já, hann má segja það Hann ætla dýrt fyrir afturlega að menna þá hann þegar pinnunni fer hann í tveggjum að brottvísun og eða fjagra mínum að brottvísun Þannig að stjörnum að nýttu sig það ágjönda Það var Ari Þetta bara fer framjá Já, Ari er búin að vara aggressífur núna Setna á leik og Markaðasti leikmaður stjörnulýsins í þessum leik með 5 mörk Já, Mósvitið komið verið að síðan Kristinn Bjarkason, Birkir og Elvar sem eru með fjögumörku er En þarna fara Mósvitingar illa ráðu sínu og stjörnumenn geta hér aukið fórustinu sína Já, það var vel gert hjá stjörnumennum og Þetta er dýrt fyrir afturlýtingun, það verður að koma sér í gang aftur Það verður alltaf að vera hægir í gang aftur í seinna áleik Ari Guðmundur Smá peysið úr þarna og Arnar fljótur að flauta það Rétt að stressa sig á þessum strákunni Leifa leifnum að fljóta Ararnir tveir spila hérna saman Guðmundur, hann með skot sem Davíð Svensson ver Það er vel varið á Davíð Davíð er búin að mikilvægur fyrir afturlýtinguna í þessum leik koma mótsvillingar með pinnuninn Árni stekkur hér á annan metri upp í lofti Ég er bara vel að sjá að skjóta þarna Róa þetta niður, hæja á þessu Já, vilja á eintalega jafna leikinn 18 og hálf mínúta rétt rúmlega eftir þessum leik Kristinn í innlýsinguna Pinnuninn Guðni Reynir sendingin á Jónheiðar sem skora sitt fyrsta mark í leiknum
vel gert hjá Afturöldingu þarna halda mikilli spennu í þessu leik. Já ja, leikur lofa góðu. Gaman að sjá. Það virðist ekki að haft mikil áhrif á Afturöldingumenn að missa Elvar út af í sókninni. Nei, Afturölding mikið karakterlið og þeir virðast oft hreinlega eflast við mótlæti. Vissulega. Það var Ari Magnús, hann fyrir hérna sjálfur í gegn og Davíð ver þetta en það skiptir engu að búa að flauta vítakast og þá það Garðar Sigurjónsson þriggja marka maður í þessum leik sem fer á punktinn, tvö af mörkunum hans hafa komið af vítalínunni Mæti Davíð Svans, búin að vera heitur í seinni áleik, spurning hvað hann gerir Ég ætla að segja hann vipp yfir hann, nei nei hann setur þetta bara öðru upp í honni Bass bara þarna Það gaman að sjá þeir línumennir vítaskettur Þeir eru örgir hérna á 6 metrunum og 7 Gríðalega öflug vítaskýta Vissulega Það þarf að vera nett cool til að geta verið vítaskýta Garðar vissulega Pinnunen hliður í skoti og þetta glæsilega gert Þetta ekki flóki, engin sem mætir, þá bara fer hann upp, beint í skoti Þarf að gera meira af þessi runni Já, ég sammála því Ég svolítið svona lýsandi að þetta hans fyrsta mark í leiknum Hann samt búin að vera mjög hættulegur, búin að vera fiska víti og vinna pláss fyrir aðra leikmenn Það að passa skapi í varðarleiknum, það alveg greinilegt Já, já, vissulega Koma stjórnum við hérna Ari á Ara Ari Pétur hérna fær fasta mót okkur Ætla að virtist það í skotið hann Ég einhvern vafa með það síðan Ari Magnús á Ara Péturs sem kemur hann yfir á Guðmund Ætla bara rauðningur, nei að flytta á þetta Hálf sérstak Sérstu kreifingin á Guðmundi snýrið sér bara við og bakka þinn í vörnina Hérna þurrkað á gólfum Það þarf að gera það svona menn fljúi ekki á rassinn hægri vinstri Jú. Það væri óheppileg. Já, hvað stjórnum að gera? Það var það Ari. Átta mig ekki alveg á þessu, Gunnar. Sá hún ekki alveg, hann virðist að toga eitthvað í hann hana. Ari fór gegn og glúraði en flautað og tvekkja mín á brottu sinni á Gunnar Malmqvist Þórsson. Það virðist allt fara í gegnum Ara núna, þessar senstu mínútur. Þá mætir áður nefndur Garðar Sigurjónsson á punktinn gegn Davíð Svanssyni. Og þetta öruggt. Hann klikkar ekki á línunni, strákurinn. Þess fimmta mark í leiknum, fjögur hafa komið á punktinum. Stjórnumenn halda lífi í þessu einu marki yfir. Stefnir í hörkuleik Bæði lið bara taka þér rólega og hafna þessu jöfnu Koma aftur líka menn í bara fléttu hérna Bara Pinnunen á Birki Klaufalega Þetta var klaufalega gert, Andri Hjarta gerir þetta vel Fljótur að ná boltanum hana Það endið þetta, Stefán Dalí nær boltanum, Brynni Jökull kominn einn og Davíð Svansson verið hann í stöngina Já, virkilega vel varið á Davíð Brynni er kannski ekki búin að spila sóknina mikið í þessu leik og öxlinn kannski ofan köld Ég veit verið hann hafið varið þetta, hann hefur ekki varið beint í stöngina Já, mér sýnst hann alveg klálega verið þetta Ég gefum Davíð Svansson þannan bolta alveg hiklust Læsilega gert þarna að samanskapi getur einn stýrt fyrir stjörnuna Einar Jónsson skilur ekkert í sínum manni að klára þetta ekki hana Það það mórsetningur aftur Pinnunen Guðni sækir á Með sendinguna á Jón Heiðar búið að flauta Frábær vörninn hjá Ara Erfitt að eiga við Jón Heiðar, hann naut sterkur Já Þetta í genunum, þetta bróði Bjarka Már Gunnars, landsinsmann Já, þetta eru línugin í þeim Pinnunen neglir hérna í vegginn Þetta endar í fanginu á stjörnumanni Stefán Darri hér keirir upp í nýja sók Ari Pétursson aftur á Stefán Stefán Darri ekki komist á blæði þessum leik Það er Ari Magnús hins vegar gert og hér bætir hann við sjötta markinu sínu glæsilega gert þarna Allt fari í gegn með Ara hérna Þetta verða mínútur
Þetta var tíu mínútur. Tekja marka fórusta stjórnumanna 19-17, það 14 mínútur eftir að leiknum. Hingi erfilega afturlutugu í sókninni. Munar mennum svo Elvar Áskits, fer mikið gegnum hann. Vissulega, og hann ætla ekki að gleyma því að Böðvar, vanta Böðvar líka. Einar Andri fljótur að taka leikliðina. Já, endur einhver reikistefna. Stjórnum en ósáttir vilja mennda að vera tvígrip. Klókt hjá Einar Andri að taka leikliðina. Já, vissulega. Lætur pinnunum heyra það hérna. Leikliðinu, skilur ekki í honum. Hann verður ekkert að tala við liðið, tala bara pinnunum hérna, Einar Andri. Þetta pinnunum líkir maður í liðinu og þeir þurfa meira frá honum. Gaman að sjá það að Silfurskeiðin virðist vera mættirna í reyndar svolítið smakkaðri mynd. Já, já, vissulega. Gaman að þessi. Köllum bara eftir að fólk mæti á leiki. Hvetjum síðan fólk til þess að annarkort skella sér á ásvelli strax við þennan leik og horfa á Hauka spila í Evrópukeppninni á móti sænska leiðinu Alingsars. Já, þetta var hörkuleikur. Ef það hefur ekki tökuð því að mæta á völlin þá verður hann lýstur á Haukar TV þar sem línu varnar snillingurinn Matthías Árni Ingimarsson mun lýsa ásamt Kristjánu Aðalsteinssyni. Ég missi ekki að því. Þannig að hann missi ekki að því. Mikilvægt fyrir Hauka er nóg góða úrslutum að heima svo að það verða einhver að keppa í leiknum erlendis eftir viku. Vissulega, vissulega, og undir að Haukarnir geti sýnt annað form en þeirra sýnt hérna heima. Það hafa verið í vesinni í upphaf tímabilsins en ef þeir geti ekki mótiverað sig í svona leik þá alveg spurning hvort að vandamálin séu stærri en mann grunaði. Vissulega. Þá það hérna pinnuninn flýgur hérna fyrir utan Árni á pinnuninn aftur. Eitthvað ósáttur hana. Það eru tvær mínútur hér á Hjálmtýr. Hans önnu brott í sinni leiknum ef mér misminnir ekki. Já, já, ég held að segir ég. Slær hann í andlitið á Árna Braga. Og einhver orðaskipti hérna við Árna Braga. Ósáttur hana. Sjöfnumenn manni færi núna í tvær mínútur. Það verður afturlík með að nýta sér. Tvær tekja marga munur eftir að tekja marga munur þegar 13 mínútur eftir sig. Afturlík menn að vera klóki. Pinnunen, nú hlýðir hann í skoti og þeir verja hann ekki þarna. Nei, nei, vissulega ekki. Menna, þetta er lega of einfalt, þrátt fyrir að stjórnumenn sé einum færri. En það er bara enginn sem mætir. Pinnunen tekur þessu bara og þakka fyrir sig. Glæsilega gert hjá mig Pinnunen. Hefur svo sannarlega komið með svona mikil gæði inn í þetta afturöldingalið eftir hann kom frá hann kom nú frá Þýskalandi þótt hann sé frá Íslandi. Já, já, vissulega. Líki í fyrstu dildinni þeirri landi. Frábær leikmaður, mikið fengur fyrir afturöldingu. Það er að sjöldum en hérna er mættu til leiks Gunnar Valdimar Johnson. Átti nokkra mínútur inn í fyrir á leik. Ari á Gunnar. Hann reyndar með slagtskó yfir markið og nú geta mótsvillingar jafnað. Það á ekki að slíta þessi leiki sundur sínum mér. Nei, nei, vissulega ekki. Þetta er bara þetta er sem að villur handboltaleikjunum. Það hafði þetta spennandi bara. Stjörnumenn, manni færi nátt í 45 sekundirnar. Hjálmtýr Alfreðsson í pásu. Æsileg sending hérna á pínunni. Þetta átti bara í aðleitt og þetta verður Sveinbjörn. Jón Heiðar nær frákastinn og jafna leikinn. Já, það var virkilega vel gert í afturlutningu. Jón Heiðar sterkur á línunni. Átti bara kannski klaufi, nýtið ekki betur. Ósáttur með sjálfan sig líka. Sveinbjörn fyrir hér út af, hleypir sjötta sóknarmanninu minn á Andri Hjartar. Koma stjórnumenn, Ari. Aran í tveir, komið ykkur að fléttu hérna. Ari Magnús sækir á, eins og áður fyrr. Sverrir í baráttunni hana, afturlíkumenn sterkir. Heima Jóns eitthvað ósáttur hérna. Já, já, það er eins og oftast bara. Já, já. Hérna það er einhver óvísaðin eða stjórnumönnum.
þetta eigi allt að vera þannig kemur Sverrir á Ara Ari bara með langt skot sem þetta er æfingabolti fyrir Davíð Svansson hendi var komin upp, þurfti að fá skotamarkið núna geta mótfyllingar ná fórustinni þetta seiflast rosalega hérna já, vissulega má segja að bæði lið búin að vera klaufar þegar hann var átt sjensan alltaf að koma þægilegt fórskot og Birkir tekið á honum og fær hérna flugferð Lætur þetta ekki hafa á sig bara stendur upp og þetta stóðstrákur þurrka gólfinu en eina ferðina listilega hreyfingarina Ég syns hann verið að gera þetta svolítið í takt í tónlistina, þetta skemmtilega gert. Já, spurning hvort að byrja að dilla sér aðeins með tónlistinni. Þetta í rauninni svona hálfgerður entertainer, hann að skemmta fólkinu. Já, vissulega. Sýnist hann er með þrálur sem búin að eyrinu, ég veldi fyrir mig hvort hann sé í sambandi við dómarana, hreinlega. Já, hann væri skemmtilegt, Hérna gerir Birkir þetta vel og hann hausar eiginlega bara Sveinbjörn Pétursson. Strauk á honum hárið og þess í netinu Spurning hvort hann sé smá skallablettur hann eftir hann Sveinbjörn virkilega ósáttur, lætur varnamennina sína heyra það Mótsendingar komnir yfir, þetta ætlar að vera mikið jójó þessi leikur og tilbúin að fullir það að við fáum Já, dramatíkin ekki lokið, það verður meiri dramatíkin en að seinustu tíu mínútur eftir þessu leik Við vonumst eftir því bara Stæðan stjarnar 19, afturölding 20 Nú þurfa stjórnumenn að jafna Ari Vörninn tekur þennan bolta En Lína Nei, tafa boltanum Gunnar Kasta sér eftir boltan manna Leiktíminn stöðar Bóttar að skúra Sjálfsög hendur við Frikka Dóra meðan henni í húsinu Ánægða með þetta lagaval hjá Vallar kynni leiksins Vissulega En það held ég að hann sé ámæli strákur í dag, Friðrik Dór, 28 ára. Það að gera dansa eins og hálfvitar svona í tilöfni dagsins. Heiður á manninn. Þá það Gunnar Ari. Ari fer bara sjálfur með Lélskot búið að flauta. Stjörnum mann að fá framlaga frá okkur fleiri en Ara. Verður það lítið að gera þetta. Menn eins og Finnur Jónsson hafa setið sem fastast á bekknum Alla leikir, við erum að sjá það núna hvað liðið saknar í rauninni Óla Gúst. Já, alveg vissulega. Ég meina, kannski þeir hafa verið sterkir varnarlega en meina sóknarlega og vantar þetta pressen sem Óli kemur með. Það var Ari ekki enda komin á blað, Ari Pétursson þarf að segja Gunnar með skot framhjá. Ekki alveg búin að stilla með því strákurinn. Þeir eru að, svona, Ari Pétursson, Stefán Darri eru meðal manna sem enn er ekki búin að skora þessu leik. Það er dýrt fyrir stjörnumenn. Geta mótsendingar ná tveggja marka fórustu 8,5 mínútur eftir að leiknum Afturlega með taka þér rólega til að finna bara öruggt færi Fyrir skipaði báliðum Hérna fær Gunnar að koma í gegn Þetta já, ekki út á þetta sitja Vítakast Guðinni sótti þetta víti bara, það reyndi ekki einu skot Og kemur Ólafur Rafn Gíslason aftur í markið Varði seinasta víti frá Árna Braga og nú verða Tasmanni í djöðlinn Gunnar Kristinn Malmqvist Þórsson Látt nafn Hvað gerir Ólafur? Þetta svona hann svo björn í markinu Ég ánægði með þessa stellingu Já Hann er aftur! Hann er með 100% vörslu í þessum leik Hún er fá sér tvö skot að verja í bæði Ég er að segja, mennir eru bara hætti við hann við þess að bjarnan stellingu hérna Stúka tekur við þessi, þetta er rosalega mikilvæg varsla Nú geta sjöldum enn jafnað glæsilega varið þetta sannkallar víta banni sem stjörnumenn eru með þarna gott og velgeimt leyndamál Garbanga það var að Gunnar, hann fer sjálfur í gegn og hinum einn er Davíð Svansson eins og fimmleikamaður með fæturnar upp í loftið og verð þetta glæsilega þetta er hins vegar alltaf verða vitlaust og þetta endar í lúkunum á Jóni Heiðari sem kemur boltanum í netið ótrúlega sendingan á Árna Braga Einar Jónsson, þjálfari stjórnunar, fær gult spjald búin að láta dómarana heyra hann okkur sinnum og brjálar á hlýlínni komið orðið tímabært að hann fengi á sig þetta spjald
Já, ég held að það hálf skrítið að einu Jóns fær ekki allan að gullspjald í leik. En hérna sjáðu það, þetta fljótt að breytast, Sundingar komni tveim mörgum yfir 21-19. Nú þurfa stjörnumenn að bregðast við. Gunnar hefur kannski ekki átt neina drauma innkomu, Gunnar Valdimar Jónsson. Nei. En eru að treysta alltof mikið á Ara Magnús, Ari getur ekki gert allt sjálfur. Það spurning um að fara að gera breytingar, Einar Jónsson tekur hér leikli. Rauður á bæði. Að, ég sé það bara á hérna, líkamstjáningunni hjá honum að hann að fara taka inn gamla góða hárblásara. Já, mér sýnist það. Lætur dómarinn aðeins heyra það hérna. Lætur Ara líka heyra það, ósátt með Ara. Já, já. En ég meina að Ari er kannski svona sá sem að halda lífi í ísóknuleik, segjum þeim á neðurleik. En nú einu maðurinn sem vera virkulega sækir á eitthvað hérna og er búin að gera eitthvað fyrir stjörnum en síðustu 20 mínútur, má segja. Það vantar meira framlega frá mönnum eins og Stefundar á Ara. Já, já, vissulega. En það náttúrulega vantar hérna bara meira framlega frá flestum leikmönnum. Ég meina að maður sér Starri og Andri Hjartar. Hjartar eru lítið búin að gera leiknum líka og Garðar kannski aðalega búin að skora vítum. Já, ég held að ég sé að fara með rétt mál þegar ég segi að 4 af 5 mörgum Garðar sér svo leik koma á punktinum, eitt á línunni. Já, þetta hefur verið erfitt, en ég meina á sama bræði þá er vörn afturlendinga búin að ógna sterk. Þess að við sögum á hann, þá er sér maður núna einhvern veginn hvað það vantar þegar Óli Gústi ekki með. Algjörlega. Þannig, sjáum hvað stjórnum er að gera núna eftir leiklíði. Rétt tæpla 7 mínútur eftir þessum leik. Kalla eftir moppunni hérna, þurrka eitthvað. Það bara, það dobbúl. Það dobbúl, stjórn, afturlending eitthvað, búin að hella vatni hérna á gólfið í leiklíðinu. Skemmtilegt að sjá mopparann að vinna saman. Dómarinn er greinlega ósáttur með hérna, með dömuna hérna á moppinni, þannig að þeir kalla á vin okkar. Þetta er verk fyrir fagmenn. Það vissulega, vissulega, listilega gert. Það spurning hvort það taki allan völlin hérna eftir leik. Svo gaman að það þegar hann hleypur út og hann lætur moppuna vinna á leiðinni. Já, já, vissulega. Ekkert til sóunar. Já, er það hérna stjörnumenn að mjög mikilvægt að stjörnumenn fara að skora. Þarna þurfa mark. Vinnur Jón hefði boltan en búið að flauta. Það er Gunnar Valdimar að koma sér í gang. Þeir eiga inni menn stjörnumenn eins og Finn Jónsson, hann hefur ekki farið úr utanvíðu treyjunni allan leikinn, spurning. Þegar glíma við meðsli. Spurning hvort að hann gæti komið með feska fæturinn inn, hotna maður og hérna er flinkur. Flinkur þrákur. Við köllum allan eftir því. Ja, við köllum bara eftir meira framlag í sóknarleik stjörnunar. Þetta er hérna, þeir hafa verið sjálf sem vestir á köflum í sóknunni. Já, þú voru að hálta aðbörn. Sem að Guðmundur er komin aftur inn hérna fyrir Ara. Ari ekki að sína sinna réttir liðar. Ari, ó, hatta þér hann áhaupinn, boltinn í vörninu og þannig stöngina, nú geta Akureyringar ná 3 marka fórustu. Ég held að þessi afturlending sem að spila, ekki Akureyri. Já, það er rétt, skarplega að tuga. Sjáum hvað afturlending gerir. Það verður erfitt fyrir stjörnumenn, leikurinn ekki búin að vera hraður, ekki mikið af mörgum, þannig að það verður erfitt ef afturlending kemst í 3 marka fórskot. Ára Birgir, Finnunen, hann verður bara sjálfur. Búið að flauta á hann. Fær fríkastið. Kerðið síðan í gegnum vörnina. Bubbi Sveinbjörn Pétursson hefur kannski ekki fundið sér nægilega vel heilt yfir í seinni hálfleik. Nei, vissulega ekki. Hann byrjaði ríkalega vel en ekki mikið varið hjá honum í seinni hálfleik. Þetta er bara með ákveðið reputation og hann svona maður sem getur dottið í gang hverjum sekundu. Hann þarf að fara detta í hammi núna. Höndin komur á loft í dómurunum, Nick Finnonen opnar með skot og þessi er inni, stöngin inn. Þannig hefði verið svo að Bubba gera aðeins betur, hann er hálf fristurinn á línunni. Mósetningar komnir 3 mörgum yfir þegar 5 mínútur og 10 sekundur eftir. Þetta er bara að líta vel út hjá afturlendingu. Það verður erfitt fyrir stjörnumenn, það þarf eitthvað að gerast. Mark núna myndi halda þeim á lífi í þessu. Ari. Hann fyrir gegnum þetta, glæsilega vel gert. Já,
Ari eiga frábæran leik í dag hérna, sérstaklega í seinni hálfleik. Tekur málin í eigin hendur. En stjörnumenn þurfa meira frá öðrum leikmönnum. Þurfa að loka vörninni. Ekki sérstaklega, þessi leikur hefur snúist upp í slunda baróttunum milli Pinnunen og Ara. Algjörlega. Jæja, hann flauta. Nú verða stjörnumenn að setja allan kraft í vardaleikinn. Einar Jóns ekki ánægð með dómarna hana. Ódýrt fríkast. Mikilvægt fyrir stjörnumenn að verjast. Svo við fáum áfram spennandi. Brynjar ykkur tlaufi. Ekkert við þess að segja, sleppir honum ekki og þetta bara hárið eftir dómur. Það samt spurning hvað afturlutin gerir, hefur ekki gengið vel núna að vera inn fleiri. Er unni hvoru liðunum gengið vel að vera í yfirtölu? Nei, nei. Spennandi að sjá hvað gerist. Hefur Guðni inn á línu, Pinnunen. Gerir þetta glæsilega, Sveinbjörn ver, en hvað? Hvað víti? Það bara fínt, hann við 100% víti hann. Markuslöginn hann. Ólafur Rafn Gíslason, spurning hvort hann haldi þessu. Árni Bragi aftur á punktinn, hann klikkaði fyrsta vítinu. Og varði Ólafur Rafn, hann varði síðan aftur frá Gunnari. Já, já. Það var það Árni Bragi sýnir sem mér sem ætlar að mæta punktinn. Eru ekki sáttur við dómgæslunum hérna, Sveinbjörn, en mark hjá afturöldingi núna færi ansi langt með þetta. Já, ég held að þetta væri Það verður erfitt fyrir stjörnumenn, sóknarleikurinn hefur verið styrður. 3:50 eftir á klukkunni, 2 marka munur, getur hann náðið þessi í 3 mörk. Þarna skorar Árni Bragi, kemur þeim 3 mörkum yfir, 23-20. Róður nervur fyrir stjörnumenn. Já, Sveinbjörn situr. Stjörnumenn aðeins að bæta tempóið hérna. Stefán Darri kominn á miðjuna. Með Guðmund og Ara Magnús sér við hlið. Ari tekið hrysla á honum. Vel gert í Jóni Heiðir hérna. Stoppa sóknuna. Stefán Dari, Ari, Guðmundur. Ari, þetta bara runningur, hárri eftir dómur. Stjörnumenn klaufar hérna. Og ég held það sé óhætt að segja Þarna hafið sensin á stjörnumennum farið, það þarf eitthvað mikið að gerast. Já, mark hérna myndi fara langt með að negla hennan sigur. Já, já, vissulega. Kannski stjörnumenn bara klaufa í rauninni, búin að vera með yfirhundana mestan leikinn og... En samanskapið erum við að hugsa múlstundingum fyrir karakterinn. Vissulega. Og þeir eru hérna komnir 4 mörgum yfir, Birkir Benediktsson. Skoðar, ef við farið kannski svolítið lítið fyrir honum hinn í seinna leik, en Já, já, vissulega. Samt komið með 6 mörg. Hann bara búin að vera svona jafn og stabíll kannski, svolítið yfir allan leikinn. Nú ópnir sterkur í vörninni. 2.5 mínútur eftir þessu leik, 4 marka munur. Við höfum séð ótrúlega hluti gerast í handbolta, en þetta að verða ansi þungur róður. Já, þetta búið að vera hálf erfitt. Ég meina stjörnumenn bara vantar meira einhvern veginn og sést best núna, hvað eins og við sögðum á hann, bara enn og aftur, hvað það vantar þegar Ólaf Gustafsson ekki með. Spurning hvað Einar Jónsson leggur upp með hérna í leikhlíðinu. Vantarlega vill bara menn reyni að skora hratt, svo vantarlega bara fara í mjög aggressíva vörn. Já, já. Við skoðum hálf rólegur hérna bara á hlíðinu í leikhlíðinu. Ræða við sína menn. Spurning hvað það sem er flensu eitthvað, nú er rólegur. Já, það er spurning. Ég hefur róið sig aðeins eftir hann fekk gulaspjaldið í náðan. Þeir hunsa bara flautið enn og aftur stjörnumenn. Svavar reykur hér eftir þeim, harðir húsbóndi. Vissulega. Spurning hvað stjörnumenn gera hérna. 2.5 mínútur til stefnu. Munurinn 4 mörk. Þetta er farið að líta ansi vel út fyrir Mosvík og tíminn vinnur svo sannarlega með þeim. Það er að Ari inn á, nei þetta er ákaflega klaufalegt hjá Starra. Og þessi þetta framhjá, Davíð Svansson, ekki jafn, Mark Hittin og Sveinbjörn Pétursson hinum einn. Hér í fyrra áleik, en stjörnumenn er að gera rosalega klaufaleg mistök í sóknarleiknum. Já, já, vissulega, aftur, enn og aftur, klaufalegt. Spurning Gunnar núna, Markir. Engin í markinu, Gunnar, setur hann, þetta er komið. Fagnar þessu óðumaður.
Afturölding að lyfta sér á toppinn í Ólisteindinni, fara hér í 10 stig. Já, já, vissulega. Sterkur sigur, sterkur karakter sigur eftir að Elvar fari rautt hérna. Hafa verið á miklu flugi, byrjuðu deildina með að tapa fyrir Selfossi en hafa nú unnið 5 leikir upp. Sverrir Eyjálsson hér aðeins að laga stöðuna en þetta einfaldlega of seint, 1.5 mínúta eftir og 4 marka munur. Já, já, vissulega. Það bara langt síðan einhver annars en Ari Magnús skoraði. Já, það hefur leið mikið á honum í þessum leik. Stjórnmenn koma framalega í vörninni. Birgir. Já, það Birgir, hann verið í gegn. Skítur í rauninni beint á Sveinbjörn en búið að flauta. Sveinbjörn hefur átt betri dag í markinu, það verður að segja eftir alveg eins og þar. Vissulega, vissulega. Svo sögðum við kannski mikilvægt fyrir afturöldingu eins og að Davíð kom sterkur inn og varði vel. Varði mikilvægt að bóta. Það verður að finna með Birgir með skoða þetta á Sveinbjörn Pétursson umfaldlega að verja. Það vissulega, hann vinist bara, hann væði ekki mikið að reyna að verja þennan. Og þeir eru algjörlega búin að missa hausinn hér, stjörnumenn og fer Gunnar í gegn og allt í einu munur núna 6 mörg þessi úrslit gefa kannski ekki rétt að mynda leiknum Alveg vissulega ekki, en stjörnumenn bara klaufar hérna seinustu mínútu Búin að missa hausinn hérna seinustu mínútur, búin að vera í hörkuleik alla leikinn í einhverja 55 mínútur eða svo en þessar seinustu 5 mínútur eru alveg kennslubóka dæmi hvernig á ekki að spila Já, vissulega, ég meina þetta bara Það bara hálf kjánald að horfa á, ég meina menn eins og Stefán Darri eru bara ekki búin að vera þáttakandur í þessum leik. Algjörlega. Þannig lagaðir stöðuna 27-22. Afturölding hér kláraði bara leikinn, er ekkert að reyna að sækja. Og þeir kláraði þetta hérna, vinna 5 marka sigur. Það var ekki, ekki það sem við byggust við með einhvern leikunum þróaðist, en ég meina bara sterkur sigur fyrir afturöldingu og karakter sigur fyrir þá. Er ekki hægt að segja að stjórnuminn hafa bara mist hausinn eftir 55 mínútur? Ég held sér óvægt að segja það, ég meina þetta bara maður veit ekki alveg hvað gerðist, ég meina nú töpuðu stjórnuminn 7 í seinasta leik og virðist verið eitthvað hálfgætt andleysi yfir þeim Það rautt spjaldinn, Einar Jóns Einar Jónsson alveg trylltur á hliðarlínunni, læti dómari heyra, Kalli Dan farið til að róa niður, sparkaði hér sýndist mér brúsa frekar en bolta í burtu Lætur eftirlega sem hann heyra það Svo mér það einu landir í fórðan og hljópur þetta róan Kalli Dan tekur sinn mann hér í burtu Allt annað hans áttur hann Einar En í rauninni getur bara sjálfur sér og sínu liðum kjent Vissulega, vissulega, ég meina kannski ykkur er dómar hana sem hafa kannski fjall ekki með þeim En alveg klálega ekki dómar hana sem réðu þessum úrslundum Hér er Sveinbjörn Pétursson á eitthvað vandala við dómarana Eftir sem hennar líka, honum er bara sagt að vísa koma sér í burtu Allt annað hans áttur en eins og við erum búin að gagna stjórnum hérna undanfarna mínútur þá verðum við líka að setja á karakter afturöldingar. Að vissulega, ég meina að leikun hefði getað fallið báðum einn þegar Elvar fara rautt og ég meina búin að vera mikilvægur í sókninni en ég meina pinnuninn bara kom til leiks og bara sýndi hvað hann getur. Einar Jónsson mættur aftur í dómarina, þetta gæti hreinlega haft eftirmála ef hann fer ekki að róa sig niður. Allt annað hans áttur hérna, þetta kom hann sér bara beint inn í búningsklefa og telja upp á tíu. Já, það var vissulega, spurning hvað kemur út af þessu. Verður líklega forvitnileg skýrslan, fara á Arnar og Svavari eftir hennar leik. Nákvæmlega, skemmtilega fagnarlæti hjá mótsvöldingum en staðrindin er svo að afturölding er búið að lyfta sér á topp ólisteindar kalla í handknattleik með þessu sigri. Vissulega. 5 sigurleikir í rauð og 10 stig, þetta lítið vel út hjá. Já, vissulega. En nú þurfum við að velja menn leiksins, hvern myndur við setja þá? Það er stórt spurt maður. Ég bara er ekki alveg viss. Nei, yeah. Það er spurning, ég meina það var kannski engin frábær heilt yfir í leiknum. Nei, en menn, við tökum til dæmis Birgi með sjömmörg þótt að okkur fyndist kannski ekki mikið fyrir að fara. Davíð Svansson með frábær innkomi í marki. Já, já. Persónlega myndi ég vilja að velja Pinnunen, eins og mér fannst í rauninni bara fór allt í gegnum hann, það byrjar alltaf honum, ég erum boltið virðist bara ganga og fljóta í gegnum hann, byrjar alltaf á endarunni. Það spurning hvort að við fyrir mikið að segja þessu lokið, leiknum lokið, sigur afturöldingar staðreynd, við hvetjum alla til þess að skella sér á Ásvelli eða á haukartv.is að kíkja á Evrópuleikinn þar, haukar gegn Alingsæðans. Takk fyrir okkur. Annars takk að ég bara fyrir mig.